Kei tuni pen hiah Thalmual ah maw, gamdang a om a tanu in ah a pa birthday bawlsak ding ci, tuni a birthday hi in ah, hiah birthday cake le sumpa a pia ding a a pai ding hi ung ei. Pai vo, birthday va bawlsak ngeingai dih ni. Palam ten mai na. Na sang photphot lai cin maw, na ngai ding phot lai te. Tun nang ci di kum bangzah pha? Kei 71 tu ko, 2001 tu di te maw. Tuni na birthday hi ven maw. Tua birthday hong bawlsak hi, kua um maw na hia? Sum teng thum in tua khit ciang hia birthday cake maw. Tua tawh tuni birthday na bawlsak un ci a, tua hong puak a hong pai hi ung in ah. Innkuan teng a kim dia? Kim. Kim mai na maw. Kim thei na te. Den ciang hi na ngei ngai. Birthday hong bawlsak pen kua hiam ci le hi ye. Kua hiam na thei na? Thei lo e. Hi maw. Kua hiam le? I lian ai ve. I lian e. Bang na tanu thei lo ci bang. Na maw sang a mel na hoih zaw maw. Tua hang a thei pak lo hi nei ve. I lian hin maw. A man tuni ka pa birthday hi na, tua letsong na piaksak un la birthday. Ong gen ong luai ta supply pai. Hi letsong teng bek hi lo in ah, laikhak zong ong puasak in maw. Ama khut ngiat tawh a gelh hin tua ong sim ning ei. Happy blessed birthday, lungdam suah ni. Topa thupha maw papa, Topan suah ni phate kum tampi hong zangsak lai ta hen. Kum sawt khansau cidam nopsaknate khempeuh zong hong pia lai ta hen. Ka unau un ka neu a kipan tutan nong kep, nong khoi, nong vak, nong pantahnate lungdam, lungdam mahmah ung. Ka nu in hong dampih nawn lo hangin nang kum 61 ciang bang hong dampih lai na hih manin Topa tungah lungdamna ko hang. Tu le ta tusawn khangsawn tampi a mu lai dingin Topan hong siam ta hen maw. Pa hong phawk, hong it, hong ngai mahmah ing. Na kiangah kong om theih loh hangin ka omna mun panin thu hong ngetsak den ing. Pa nang zong na omna mun pan thupha hong piapia in thu hong ngetngetsak in maw. Hong it, hong ngai, hong phawk den, it lian. God bless you, pa, ci e. Tua te he ma laikhak maw. Nuam mahmah ngei lian. Tuni maw lopi na 61 cin birthday. Na un zong tuni bawl sa ding sa seh tawh ci hi na. Tua kawmkal ah ken nang hong ding lam thei lo na. Hia nuamte tung lang pan hong pai na. Hi birthday maw cake maw, birthday cake tung kua le sum hia le sum te nong piak. Ken teng nih hong in ci ka ci teng thum eng ci nuam mahmah ngei. Na nasep na bawl a, na pai lo, pai lo men. Kum dangte dan na hong bawlsak lo zel ding na, hong cidam in la. Kei hong kum sawt, kei hong dam sawm ngei. Pai dam te lungdam mahmah ngei, dan ko bu cia, te lungdam phawk mahmah ngei. Lu thei sak lom mahmah ngei te. Lom mahmah ngei tua ciang ci phot ngei te. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Papa. Amah na tul masa, amah masa pen ding na. Khat. A lim ngel ve. Golpi pi ta ba ko bei tuak pak ke. Thu tawmtawm hong dong ning aw. Nang ta bangzah lian nei e? I ta sawm hi, numei thum le pasal sagih maw. Aw, numei thum le pasal sagih. Tua it lian pen a bangzahna? It lian pen a lai lian suak ding, nga na suak ding mah maw. Ci didi leng amah a zin ma maw. A neu lai khawng ahi zongin ah, amah tawh na kithuah khopna uh, na mangngilh theih loh khawng om na leh? Amah tawh kithuahna lian, lo thei thei, lo bel, ei bel lo khawng lam thai cia, lo lam a bel lo khawng hiak, ci khawng lo na sep da, khawng kuan den mah mah la, khawng teng mah tawh maw. Amah uh theih tung khawng amah, bang sia amah unau pen sawm bang phai ciang uh a, a u le pen nga bang, bang. Na sep theih lo hang a, sun khawng a, ei lo khawng a, pang ngeingai mawkmawk a, amau gintak a sep theih lo hang a maw. Ci khawng lo e, tua la.